Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Сывлӑх сунатӑп. Ял пурнӑҫне мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Кун пирки Патӑрьел районӗнче регионсем хушшинче иртекен Шӑнкӑртамри экономика форумӗнче калаҫрӗҫ. Патӑрьелӗнче иртекен форума влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗн ертӳҫисем, политикӑпа общество деятелӗсем, ют ҫӗршывран килнӗ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Пухӑннисем ял тӑрӑхӗсен аталанӑвӗ, хамӑр ҫӗршӗнче туса илнӗ тавара сутса тупӑш илесси, ял пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ агропромышленноҫ кластерне йӗркелесе ярасси пирки те калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев хӑй сӑмахӗнче ялсене аталантарасси пур регионшӑн та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Форум 5 ҫулта хӑйӗн ӗҫне уҫӑмлӑнах кӑтартса панине асӑнчӗ. Шӑкӑртан форумӗ паянхи куна лайӑх шайра пулса иртет. Тӗрлӗ тӗслӗ кӑткӑс ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫав ыйтусем, ҫав предложенисем кӗреш пурнӑҫа, ял ҫыннин пурнӑҫне, ял тӑрӑх пурнӑҫӗнче ӗҫе каяҫ. Ҫавӑншӑн эпӗ савӑнса малалла хамран килекен ӗҫсене яваплӑха туйса ӗҫлесе ҫынсем патне ҫитеретпӗр тесе каласшӑн. Раҫҫей шайӗнчи мероприятие Шӑнкӑртам салинче ахальтен ирттермеҫҫӗ. Вӗсенчен тӗслӗх илмелли чылай. Кунти халӑха нимӗнле кризис та хӑратмасть. Районта пӗчӗк тата вӑтам предпринимательство анлӑ сарӑлнӑ. Ҫӗнӗ лавккасем уҫӑлаҫҫӗ, хушма хуҫалӑхсем йӗркеленеҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе, тыр-пул туса илессипе те малта пыраҫҫӗ вӗсем. Чӑннипе те паянхи кун пирӗн территоринче халӑх ӗҫлеме пултарать, маттур предпринимательсем те чылай чӑннипе те. Нумай чухне вот ял хуҫалӑх продукцисене туса илсе вырнаҫтарасси пирки сӗре пысӑк проблема. Ҫакна татса парас тесе как раз ҫак форумта сӗре пысӑк вырӑн хурса каларӗҫ. Сӗре шанса тӑрас килет, пӗрле ӗҫлесессӗн ку пуласах. Ку ыйтӑва татса парсассӑн ял халӑхӗшӗн сӗре пысӑк усӑ пулать пуль тесе. Хамӑр тӑрӑхра хамӑрӑн тавар ҫаврӑнӑшне йӗркелесе тупӑш илни, паллах, пӗлтерӗшлӗ. Ял тӑрӑхӗсен аталанӑвӗн экономика форумне пуҫарса яраканӗ Альберт Крганов Шӑнкӑртам тӑрӑхӗнче агрокластер проекчӗпе паллаштарчӗ. Ӑна хута ярсан ялсене аталантарма витӗм кӳрессине, ҫамрӑксем валли те ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулассине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Министрсен кабинечӗн анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Унта республикӑри ҫамрӑксен правительстви те хутшӑнчӗ. Кун йӗркинче 20 ыйту. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшли ҫитес ҫулхи бюджет проекчӗ. 2016 ҫулхи бюджета консервативлӑ сценарипе хатӗрленӗ. Документӑн хӑйне евӗрлӗхӗ ӑна ҫулталӑка йышӑннипе ҫыхӑннӑ. Ӑна малтанхи пек тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӳрлетме пулмасть. Тупӑш пайӗ 32 миллиард тенкӗ ытла пулма тивӗҫ. Тӑкак пайӗ 34 миллиард тенкӗ ытла. Вӑл чакнӑ. Ку федераци бюджетӗнчи укҫана ӑҫта ярассине уҫӑмлатманнипе ҫыхӑннӑ. Республика хыснине йӗркеленӗ май регион экономикине тулаш кивҫенсенчен хӑтарма тӗллев лартнӑ. Дефицит 10 процентран иртмелле мар. Пысӑк процентлӑ кредитсене кӗске вӑхӑтра тӳлесе татасшӑн. Кӑҫал федераци бюджетӗнчен 5 миллиард тенкӗ ытла кредит илнӗ. Юлашки сакӑр ҫулти хысна кредичӗн пӗтӗмӗшле хисепӗнчен те ытларах ку. Социаллӑ политика пурнӑҫланасси пирки иккӗленӳ пулмалла мар терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. 2016 ҫулта 50 фельдшерпа акушер пункчӗ, шкулсемпе спорт объекчӗсем тума палӑртнӑ. Ку яхӑнччен 100 ФАПа пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫавӑншӑн Раҫҫей Правительстви Чӑваш Ене социаллӑ политикӑна ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлакан регионсен шутне кӗртнӗ. Бюджетӑн пысӑк пайне тепӗр ҫул вӗрентӳ тытӑмне уйӑраҫҫӗ – 10 миллион тенкӗ ытла. Кӑҫал шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисенче ҫӗнӗ 809 вырӑн тунӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр пин ытла ачана садике йышӑнӗҫ. Ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклеме 139 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Федераци шайӗнчи программа пулать ку. Сывлӑх сыхлавӗнче те пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе 62 миллион тенкӗ ытла кирлӗ пулать. Республикӑри ҫурт-йӗр фончӗ валли 3 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварасшӑн. Ял, хула ҫывӑхӗсенчи ҫулсене тӗпрен юсасшӑн. Пӗтӗмӗшле 2016 ҫулхи бюджет проектне Министрсен Кабинечӗ йышӑнчӗ. Малалла ӑна Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пӑхса тухӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Лару хыҫҫӑнах Михаил Игнатьев ҫамрӑксен правительствипе ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Эсир малашне Чӑваш Еншӗн усӑллӑ ҫынсем пулассине шанатӑп. Ытти регионсем хушшинче те малта пулмалла. Хӗрсемпе каччӑсене республика Пуҫлӑхӗ ҫакӑн пек сӑмахсемпе хавхалантарчӗ. Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн 2015 ҫулхи кӑрлачӑн 23-мӗшӗнче алӑ пуснӑ хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Министрсен Кабинечӗ ҫывӑхӗнче ҫамрӑксен правительствине йӗркеленӗ. Ӑна ҫамрӑксене аталантарма, социаллӑ экономика тата политика енӗпе йӗркеленӗ проектсене ӗҫе кӗртме хута янӑ. Ҫамрӑксен правительстви Чӑваш Ен правительстви пекех ӗҫлет. Вӗсен членӗсене кашнинех Чӑваш Республикин министерствисене ҫирӗплетнӗ. Ҫавна май кашни ҫамрӑк министр стажировка тухать, республика министрӗсен кресли ҫине ларса пӑхма, ӗҫлеме, опыт пухма пултарать. Эпир паян вӗсен ҫамрӑксен правительствине чӗнсе каларӑмӑр. Пӗрремӗшӗ, вӗсем паллашчӑр, мӗнле ыйтусене татса параҫҫӗ паян тӗрлӗ министерствӑсем. Иккӗмӗшӗ, вӗсем хӑйсем хушшинче татах активлӑ ҫамрӑксем пухчӑр тесе и ҫак министерствӑсен ӗҫӗсемпе паллашчӑр тесе. Виҫҫӗмӗшӗ, вӗсен хӑйсен предложенийӗсемпе чи малтан тухчӑр министрсен ячӗпе, вара эпир ҫав пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн хатӗр вӗсене даже чӑваш правительствин ыйтӑвӗсене пӑхса тухнӑ ҫӗртре усӑ курма. Ҫак ҫамрӑксем ятарлӑ конкурс витӗр тухнӑ. 48 яш-хӗртен 12 ҫамрӑк министра палӑртнӑ. Ҫамрӑксем чӑн та чи маттуррисем. Республика пурнӑҫне хастар хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ массӑллӑ мероприятисене ертсе пыраҫҫӗ. Кашни ҫамрӑк тӗрлӗ проектсемпе программӑсем ҫырать. Чи нумай балл пухнӑ Станислав Трофимова Ҫамрӑксен правительствин председательне суйланӑ. Ҫамрӑксен правительстви вӑл 5 уйӑх кала патнелле ҫеҫ йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пекех пысӑк ыйтусемпе йывӑрлӑхсем пирӗн ҫук. Мӗншӗн тесессӗн пире пирӗн аслӑ правительствинче ӗҫлекенсем питӗ хытӑ пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем пире ӑс-тӑн парса йӗркелесе пыраҫҫӗ. Кашни ҫамрӑк министрӗ вӑл хӑйӗн хӑй вӑл хӑй енӗпе ӗҫлет. Ку правительствӑра тепӗр икӗ члена тупса палӑртмалла. Вӗсем строительство тата транспорт министрӗсем. Раштав уйӑхӗнче Ҫамрӑксен правительстви Чӑваш Енре пысӑк форум ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Регина Кубайкина, Олег Якимов, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен этнопаркӗ туризм кластерне туса хурас ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен нумай япалана туса пӗтермелле. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкар районӗнчи Ясна чӑваш этнопаркӗнче пур инженери коммуникацине кӗртнӗ, шывпа, газпа тата ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫу вӑхӑтӗнче кунта республикӑри тӗрлӗ районтан хӑнасем килсе ҫӳренӗ, ют халӑх ҫыннисем те пулнӑ. Малтанах кунта тӑватӑ картиш ҫеҫ пулнӑ. Халӗ тепӗр икӗ хӑна ҫурчӗ туса лартнӑ. Ҫуркунне тӗлне тепӗр тӑватӑ картиш туса пӗтермелле. Туристсем чӑвашсен этнографийӗпе паллашма ҫеҫ мар, пӗтӗм ҫемьепе килсе канма та пултараҫҫӗ. Кашни картишре хӑна ҫурчӗ, кӗлет пур. Халӗ вӗҫленсе пыраҫҫӗ ӗҫсем. Унтан ӗнтӗ освещение туса пӗтереҫҫӗ. Кӑҫал ӗҫсене пӗтӗмӗшлесе вӗҫлесе пӗтермелле. Амазонире 70% хатӗрлӗх кӑҫалхи план тӑрӑх подрядчик хӑйсен ӗҫӗсене тивӗҫлӗ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫуллӑ пӗтӗҫрен пӗтӗм уйӑрса панӑ федеральнӑй укҫасене эпир тивӗҫлесе пӗтермелле. Амазони этнокомплексра пӗрремӗш объектсем, юратакансен картлашкипе кӳлӗ ҫулах хута кайнӑ. Халӗ Валерьян Соколов урамне Атӑл хирӗпе тата аквапаркпа ҫыхӑнтаракан ҫулсем тӑваҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне асфальт сармалла. Ҫула 15 градус сивӗре те сарма май паракан битум хутӑшӗ илсе хунӑ. Ҫутӑ, газ тата шывпа тивӗҫтерес ӗҫсене вӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Амазоние кӗмелли тӗп вырӑна туса пӗтермелле. Чӳк уйӑхӗнче фитнес-центрпа ресторан, нарӑс уйӑхӗнче аквапарк тума пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ыран ял хуҫалӑхӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра ӗҫлекенсен уявӗ. Кашни хуҫалӑхӑн хӑйне евӗрлӗ аталану ҫул-йӗрӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи ҫулталӑкра 5000 килограмм сӗт суса илекен предприятие пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх академийӗн «Колос» унитарлӑ предприятин ӗне фермине икӗ ҫул каялла ҫӗнетнӗ. Кивӗ витесене юсанӑ, мӗнпур ӗҫе механизациленӗ. Паян кунта 600 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх, сӑвӑнакан кӗтӳре 220 ӗне. Пӗрремӗш группӑра пирӗн ҫирӗмрен тата ҫӳлерех сӗт сӑватпӑр, тепринче 15-ре тата ҫӳлерех ҫирӗме ҫитиччен. Ҫирӗме ҫитиччен теприсем вуннӑран тата тепӗр группи вара пирӗн уже запуск тепринте мӗне. Сума пӑрахсан канма яратпӑр ӗнтӗ пурлатчен маларах. Икӗ ҫул каяллах 43 пуҫ ӑратлӑ выльӑх кӳрсе килнӗ. Майӗпен кӗтӗве ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӑтамран кашни ӗнерен 5000 килограмм сӗт суса илнӗ. Кашни кун ӗнесене хозяин текен агрегатпа паратпӑр апат. Хозяин вӑл вӗтетсе паракан агрегат. Хӑй тиет грейферпала. Рациона кӗрет утӑ, улӑм кӑштах тата сенаж. 5 килограмм утӑ кӗрет, 1 килограмм улӑм, так, 15 килограмм сенаж кӗрет рациона ӗнене кунне. Шӑп пылак нумай тесе патока паратпӑр. Комбикормне ман килограммран сахал паман. Утӑ вентиляци сехи ферма пахалӑхлӑ пулмалла, пысӑк тӑкак кӳмелле мар. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче ӗнесене кӑкарса усранӑ пулсан, юлашки ҫулсенче ирӗклӗ ҫӳреме май паракан витесем тӑваҫҫӗ. Ку пысӑк фермӑна та сахал ҫынпа пӑхса тӑма май парать. Колос хуҫалӑхӑн ӗне ферминче 17 ҫын ӗҫлет. 220 ӗнене 3-4 доярка суса ӗлкӗрет. Сӑвакан зала выльӑхсем хӑйсемех кӗреҫҫӗ. Паянхи оборудовани пахалӑхне вара дояркӑсенчен ытларах никам та хак параймӗ. Аппарат йӑтса ҫӳреместпӗр тесе каламалла. Ӗнесем кӗреҫҫӗ, хӑйсемех тухаҫҫӗ, ҫӑмӑллатать. Шыв йӑтмастпӑр, шывӗ пӗр юхса тӑрать, юхса тӑрать, юхса тӑнипе ҫуса тӑратпӑр шлангран. Тӗрлӗ ҫӗршыври ӑсчахсем сӗт пахалӑхне тата калӑпӑшне ӳстерме тӗрлӗ мел шыраҫҫӗ. Калӑпӑр, симӗс ҫаран ӳкернӗ ӳкерчӗксем кӑтартаҫҫӗ е кӗвӗ ярса параҫҫӗ. Колос хуҫалӑх ӗнисене хальлӗхе кино кӑтартмаҫҫӗ. Симӗс ҫарансене вӗсем ҫуллахи вӑхӑтра хӑйсен куҫӗпе курса унти курка тутанса кураҫҫӗ. Кунне икӗ хутчен, сунӑ вӑхӑтра вара классика кӗввине итлеҫҫӗ. Ӗҫлеме те кӑмӑллӑ, ӗнисем те успокаиваться тӑваҫҫӗ вӗт-ха музыкӑпала. Кӗвӗпе сӗтне ытларах антараҫҫӗ. Паян сӗте илме кунта предпринимательсем килеҫҫӗ. Кунсерен 2 тонна сутаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Сӑнав поселокӗнчи Колос тата Ҫӗрпӳри потребсоюз лавккисене леҫеҫҫӗ. Кӑҫалтан водитель удостоверенине илме йывӑртарах пулӗ. Халиччен экзаменра 20 ыйтуран 18-шне тӗрӗс хуравламалла пулнӑ пулсан, ҫӗнӗ йӗркепе кашни йӑнӑшшӑн тата 5 ыйту хушӑнӗ. Автошкулсенчен те ҫирӗпрех ыйтӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарта 3 автошкул ӗҫне вӑхӑтлӑха чарнӑ. Канмалли кунсенче вара пирӗн республикӑра чи маттур водителе палӑртрӗҫ. Кунта хутшӑнакансене йӗпе ҫанталӑк та, юр та хӑратмасть. Чи кирли – хӑвӑртлӑхпа тимлӗх теҫҫӗ вӗсем. Автомобиль спорт тӗсне аталантарас тӗллевпе тӗп хулара иккӗмӗш хут «Шупашкар водителӗ» ӑмӑрту иртрӗ. Хальхинче тимӗр урхамахпа ҫӳреме кӑмӑллакансем «Шупашкар-Арена» пӑр керменӗ ҫумӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Параллельлӗ парковка, ҫӗлен, хапха тата ытти йывӑр хӑнӑхтарусене арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те парӑнтарчӗҫ. Водитель удостоверенине илеймен ҫамрӑксем те ыттисенчен юлмарӗҫ, хӑйсен ӑсталӑх шайӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Машинӑпа эрешлесе ярӑннине курма чылаййӑн пухӑннӑ. Ӑмӑрту судйисем вара спортсменсен кашни хусканӑвне куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене виҫӗ ушкӑнпа палӑртрӗҫ. Арҫынсем хушшинче чи ӑста водитель ВАЗ-2101 машинӑн хуҫи пулчӗ. Чӑваш спортсменӗсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Олеся Игнатьева ҫак кунсенче Питӗртен Балтика кубокӗпе килчӗ. Армрестлинг енӗпе ӑна ҫитекенни пулман. Олеся Игнатьева Шупашкарти «Энергия» спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Вӑл 60 килограмран ытларах таякан виҫе категорийӗнче мала тухассишӗн ӑмӑртнӑ. Тӗнчен икӗ хут чемпионкипе Наталья Тарсеевӑпа тупӑшнӑ. Олеся ылтӑн медаль илме тивӗҫнӗ. Икӗ ҫул каялла та ҫамрӑк спортсмен пӗрремӗш хут ҫак наградӑнах илнӗ пулнӑ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗ уҫӑлнӑранпа 5 уйӑх ҫеҫ ҫитрӗ. Кунта ӑмӑртусем те иртрӗҫ ӗнтӗ. Республикӑра пурӑнакансене кунта мӗн сӗнеҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Хоккеистсемпе пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнакансем валли пӑр Шупашкар-Арена уҫӑлни чӑн-чӑн уяв пулса тӑчӗ. Кунта икӗ пӑр лапамӗ. Халӗ ҫынсем ҫутӑ та ӑшӑ ҫӗртре чуна пыракан ӗҫе ытларах вӑхӑт уйӑрма пултараҫҫӗ. Республикӑра спортӑн тӗрлӗ тӗсӗсем аталанаҫҫӗ. Конькипе ярӑнма юратакансем канмалли кунсенче кӑна мар, юнкунпа кӗҫнерникун та пӑр ҫине тӑма пултараҫҫӗ. Шупашкар-Аренӑра пӑр лапамӗсемсӗр пуҫне тренажер залӗ те пур. Кунта ҫӗнӗ йышши тренажерсем лараҫҫӗ. Вӗсем шӑмшака ҫирӗплетме пулӑшаҫҫӗ. Тренажер залӗ кунсерен 21 сехетчен ӗҫлет. Юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунне уявлама палӑртнӑ. Раштавӑн 11-мӗш 12-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн хӗрарӑмсем кӗрешӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.